Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, pengelalahan penyakit mulut dan kuku, PMK, ring Buleleng prasida katampenin becik, risampun Satuan Tugas Satgas Penanganan PMK muputang pemotongan sapi bersyarat kantos 268 ukud. Ketua Satgas Penanganan PMK juga Sekretaris Daerah Sekda Buleleng, Gede Suyasa maosang, kantos rahina Redité kauningin, penglalah PMK ring wewidangan ipun sampun nenten wenten kasus. Kahanan becik inucap taler sampun kaatur uningayang majeng Satgas Provinsi Bali miwah nasional. Rauh mangkin Buleleng ngulengang antuk nambakin PMK nglintangin desinfektan miwah vaksinasi massal. Lianan punika, pamargin vaksinasi massal sampun mamargi 10.300, tur vaksin PMK kantun masisa malih 5.000 dosis. Paprada paiketan dané kakirangan pacang ngajuang malih antuk pawewehan kuota vaksin majeng pemerintah. Ngeninin indik dana kompensasi sampi sané keni pemotongan bersyarat, Sekda Gede Suyasa maosang, anutin saking sané kawedar Menteri Pertanian ring rapat koordinasi antuk Ambaralaya data usulan mangda sampun ngranjing ring panguntat bulan Juli. Kabupaten pacang ngaturang ka provinsi, selanturnyané provinsi pacang ngirim ka pusat kajangkepin bukti foto miwah wastan sané nuénang pemilik. Mudiarta, Bali Post, nguningayang.